sore gini enaknya memang santai di halaman rumah, menikmatin keindahan sore hari. Apalagi cuaca mendung seperti ini, enaknya buat ngopi dan nyantai-nyantai di sini. Sembari santai dan nyeruput kopi, kali ini saya akan mereview sedikit mengenai sepeda federal. Klasik, unik, dan nyentrik. Tentunya ini sepeda lawas yang baru aku restorasi. Ya belum lama lah. Ini aku bikin konsep touring. Ini sepeda federal jenis Bobcat Pathfinder. Ini ukuran 19 in frame-nya. Jadi beberapa grup setnya ini full sudah tak ganti pakai bearing. Kalau bawaan ini pakai pelor. Nah kali ini full semua sudah tak ganti pakai bearing. Jadi untuk akurasi performa itu jelas lebih enak tentunya. Nah sembari santai saya akan mengulas sedikit sepeda yang ada di depan kalian. Biasanya banyak kalian temui sepeda jenis federal dimodifikasi atau di upgrade jenis commuter bike, touring, dan mungkin standar. Nah jadi teman-teman, ya sepeda ini bisa dikatakan sepeda tua keluaran tahun 90-an. Nah sepeda ini tak lekang oleh waktu karena banyak keluaran sepeda-sepeda jenis baru, sepeda yang bahkan frame-nya alloy ataupun karbon. Jadi konsep touring ini memudahkan kalian mungkin untuk perjalanan jauh keluar kota maupun keluar provinsi. Nah, yang memudahkan kalian untuk membawa barang-barang banyak yang mana harus dimasukkan ke dalam tas, tidak mungkin kalian ditantang-tantang. Nah, jadi sepeda konsep touring ini sangat cocok bagi kalian yang sering melakukan perjalanan jauh. Nah, jadi mungkin bagi kalian yang penasaran, aku pakai alat apa aja sih, grup set apa aja yang dipakai di sepeda ini. Nah, yuk mari kita simak, kita ulas satu persatu grup set atau alat apa aja yang aku pakai di sepeda ini. Nah kali ini kita bahas satu persatu alat apa aja sih aku pakai di sepeda ini, mulai dari atas sampai bawah. Nah ini tampilan dari samping sebelah kanan. Nah, nanti deh muter kanan kiri belakang. Ini frame set aku pakai Federal Bobcat Pathfinder size 19 inch.
fork sama. Jadi mulai dari atas saddle pakai Velo Plus, ini udah gel, empuk, tengahnya bolong. Ini tebel juga, enak buat long ride, perjalanan panjang. Jadi nggak bokong itu nggak semelet guys, artinya nggak panas dan nggak pegel karena ini sangat empuk. Nah cuma kekurangannya pakai ini buat sprint, buat kenceng susah karena kan dimensinya itu lebar dan ketebalannya lumayan. Jadi paha itu ya kasruk-kasruk ke sini nih, kanan kiri sini. Lanjut ke bawahnya, seat post pakai half 5 plus. Ini pakai ukuran 25,4. Bahannya alloy, kinclong. Dan ini quick release GR side clamp, atau side clamp pakai standar federal. Lanjut ke belakangnya, panir. Ini dudukan panir pakai merek United. Ini di pasaran harganya sekitar kurang lebih 200 ribuan lah. Ini bahannya alloy ringan dan kuat sih tentunya. Ini spakbor fender, spakbor ini bahannya plastik dan ini ada klepetnya. Jadi selain kegunaannya untuk apalagi musim hujan sekarang ini, banyak kenangan, bukan kenangan tentunya, banyak kenangan di jalanan. Ya ini sangat bermanfaat lah, berfungsi banget. Apalagi ada ditambah klepet seperti ini ya, pasti turunnya ke bawah, nggak nyiprat ke belakang. Depan sama juga. Ini banyak plastik bukan seng, jadi ya jelas lebih ringan. Ini dudukannya alloy. Oke, ke hub rehab pakai Strummer MT-039. Ini bukan jangkrik lagi guys, melainkan tawon. Nah yang penasaran suaranya nanti kita cek ya. Sprocket ini sprocket pakai ukuran 42T. Ini merek Oxo. Yang jelas buat tanjakan, kalau dipadukan dengan depan paling kecil 22T oke lah, cocok lah, sesuai lah. Nah lanjut turun ke rims dan jari-jari pakai Araya hitam. Ini bukan double wall ya. Dan turun ke RD pakai Shimano Diore M6000 10 speed dan ini sudah ada locknya. Jadi kalau buat jalanan bebatuan ini tinggal diklikin aja. Jadi RD ini fungsinya ya nanti stabil, nggak goyang-goyang. Dan ini untuk pulainya atas bawah sudah tak modif, pakai pulai seramik. Terus chain atau rantai, ini rantai chain pakai Shimano Diore 10 speed. Terus ke bagian depannya lagi, crank pakai Shimano SLX M617 apa 75 ya, lupa aku. Nah ini crank klasik ya, kalau dipadukan sama sepeda-sepeda klasik ini sih sesuai warnanya. Ada warna chrome-nya, ada warna chrome-nya ini, jadi warnanya bisa dikatakan selaras lah. Untuk FD pakai Shimano Alivio triple chainring. Nah ini triple chainring juga, yang paling besar ini ukuran 48T. 48T, yang paling kecil 22T. Nah lanjut ke pedal pakai rock bearing. Ini loncat sekali bro, yo kan, ringan dah. Nah, lanjut ke bawahnya lagi nih, yang unik nih. Ini kalau sepeda-sepeda touring ya banyak kan memang harus diwajibkan pakai standar tengah. Karena apa? Jika standar samping, jika membawa
tas panir kanan kiri misal itu ya nggak stabil, yang ada nanti ini standarnya patah, harus pakai standar tengah seperti ini. Jika pakai tas panir itu yang jelas ya lebih stabil lah, seperti tadi yang ada di video ini. Jadi naik seperti ini guys. Oke. Nah sorry ini kalau suaranya berisik karena memang ini di pinggiran jalanan umum, jadi kalau suaranya mengganggu ya dimaklumin aja lah. Oke, tadi sampai standar tengah ini harganya nggak nyampe 100.000 ini bisa diukur juga untuk ketinggian dan kependekan. Ini tinggal press, nah nanti diatur mau tinggi atau mau rendah. Lanjut ke ini tutup botolnya. Botolnya pakai merek Polygon, ini harganya 30.000. Ini untuk tempat botolnya nggak tahu ini merek apa, nggak ada mereknya. Ini bahannya plastik. Lanjut ke ban pakai Kenda. Ini Kendanya seri apa ini? Nggak ada nama serinya. Nah ini untuk ukurannya aja, ukurannya 26 kali 175. Ini bahannya nilon. Ke panir, lanjut panir depan, dudukan keranjang. Ini panir depan pakai mereknya yang ada di Instagram apa gitu, Pitutur. Ini bahannya alloy. Dan ini ada dudukan buat lampunya. Ada dudukan buat lampu. Lampunya nyalain guys. Nah, ini lampu habis baterai tinggal dicas. Hub pakai Strammer MT039. Terus ke bagian rotor. Nah, sisi samping kiri. Nah, rotor pakai Shimano. Bawaan ya Shimano lah, standarnya Shimano. Ini harganya satunya 125 kalau nggak salah. 125 kalau nggak salah satunya ini. Terus ke mana ya? Nah, bawah sudah. Dan ini, nah ini nih, ini dudukannya sudah aku bikin dudukan cakram, sudah dimodif. Ini sih beli dudukannya yang dudukan klem-kleman itu. Nah, yang seperti klem-kleman cuma dipotong. Nah, kemudian disesuaikan, dilas seperti ini. Kalau sudah sesuai dilas, nah jadinya seperti ini. Karena sering buat turunan pegunungan, jadi ya aku pikir disc brake ini lebih safety lah, lebih pakem dan lebih paten. Itu kalau versi aku ya. Lanjut ke bagian atas. Ini yang bawah sudah semua ya. Yang bawah udah semua, tinggal kita ke atas. Nah, ini handlebar stang pakai alloy. Ini mereknya nggak ada merek ini. Ya, sepeda klasik Steam juga nggak ada merek. Steam klasik, bahannya alloy chrome. Ini alloy apa besi nih? Kayaknya metal ini bahannya. Nah, lanjut ke bagian shifter kanan atau shifter RT pakai Shimano Diore M6000. Nah, seperti ini. Dan shifter sebelah kiri atau shifter FD pakai Shimano Alivio triple centering, triple speed. Nah, brake ini pakai Shimano hidrolis MT200. Ini udah hidrolis, nggak pakai kawat lagi, alias sudah pakai minyak, yang tentunya lebih enteng dan lebih apa ya, lebih inilah, lebih empuk. Nggak perlu neken ke dalam, cukup dikit aja ya, itu remnya udah berasa. Dan hand grip ini pakai merek Rockbros. Sungu nih, sungunya guys, ono sungu nih. Sungu pakai Wake, enak nih buat kalau buat nanjak atau buat sprint lurus. Nah, ini nih ada yang ketinggalan nih.
headset atau komprok ini sudah aku ganti pakai bearing merek Neco atau Neco Boneko ini. Nah ini mereknya nih guys, Neco. Ini udah pakai bearing yang jelas buat perputaran, buat pergerakan belok kanan kiri lebih ringan. Apalagi ya? Apalagi yang belum? Hah? Sepertinya sudah semua yang saya ulas kali ini. Sore ini udah mau menjelang maghrib. Lampu udah nyala. Pembahasan belum usai, sambil sempat lagi lah. Nanti kita lanjut lagi. Karena udah sore, udah mau maghrib. Ini sekitar jam 5-an, ya. Nyantai-nyantai dulu di depan rumah. Ya sembari mengulas sepeda lah. Gak jauh dari itu. Mantap. Nah jadi itu tadi sore ini sembari menikmati dan nyeruput kopi di halaman rumah ini. Itu saja yang bisa aku sampaikan dan aku jelaskan secara rinci juga tadi mengenai sepeda Federal Bobcat SS Pathfinder yang belum lama saya restorasi ini. Ya dengan konsep touring seperti ini intinya enak dipakai buat perjalanan jauh, yang mana ketika membawa pakaian atau alat-alat yang banyak itu dimasukin ke dalam tas itu enak. Oke itu saja, cukup sekian dan terima kasih. Nantikan video selanjutnya hanya ada di Bambu Adventure Bike.